Croeso i Adel Bro Ffestiniog, a dyma fi yn gweiddi dros y gwynt a'r glaw yn y flwyddyn glopa o chyfnodwyd ers 1836. Mae hi'n wrth cwrs yn effeithio a bopeth o ffermio i drafnidiaeth, gyda dyfodol ansicr yn ein hynebu i gyd fel cenhedlaeth a chynadlaethau i ddod, daeth nifod o bob rhan o'r adael yn gyd i ymateb y cwestiwn, sut allwn ni Mro Ffestiniog ymateb yn lleol i newid hinsawdd? Dwi'n cofio'r cynulliad gyntaf. Cerodd i mewn i'r ganolfan, a oedd i fwrlwm, ond mae yna sŵn mawr yn y ganolfan. Ac oedd o jyst yn braf gweld gwahanol bobl o'r gymuned, a bobl sy'ch ddim yn cael mewn stafell fel arfer. Ond i gyd yn dod o rhywbeth wahanol i'r broses efo'r asemblis ar unig gael. A gweithio fo'n gilydd ac barn bobl sydd yn wahanol i ni, ond redo ar y bwrdd i trafod, oedd hwnna'n briliant. You might have arrived there with some sort of concerns, and the fact that your concerns got documented and talked about, you felt listened to. Just cyn i mi ddod i fewn i'r ystafell yma, ar i'r peiriant mixio cacan torri. So ar ei Helen mynd efo dros ffordd i'r ffiws, a 10 munud arall, mae'n dod yn ôl, mae'n gweithio'n perffaith. Fuse is used as a warm space for the community to come in. They repair clothes, they can donate. We do pat testing. The community project for myself was to create 100 electric bikes for the community to use. I'm looking about 60 bikes at the moment and the shop is looking fantastic. Hen adeilad yr urdd ydi o, a wedyn mae angen uwchraddio fo rili i ddod o fyny i safona mwy modern. A diolch yn beth hawdd i wneud, ond mae o'n bosib wneud o. A y gobaith ydy wrth wneud yr adeilad yma, bod ni'n dangos i'r gymuned beth sy'n bosib rili. Da ni wedi datblygu gerddi masnachol cymunedol allan o hen iard reilffordd. Bwriad ydy dysgu pobl sut i magu llysion hunan hefo ffyrdd heb chems, basically, heb cymyca. Achos da ni angen y maith cyn iddyn ni cychwyn gwaith cymunedol sydd uwch ben hynna. Fatha achub y cymuned, achub y iaith, mae rhaid i ni gael boliau llawn. One of the things that was actually quite exciting about the assembly is that although it has lots of different strands, they all overlap. These things that happen are evidence to me that we can do this ourselves. It's self-empowering. Mae pethau yn cychwyn o pethau bach. Mae'n cychwyn o bobl ifanc, gen nhw fwy o wybodaeth o beth sy'n digwydd efo'r byd a'r hinsawdd. Dywedu dyfodol nhw sydd yn bwysig ynddo. Felly, os ydych chi'n byw neu gweithio ym Mro Ffestiniog ac eisiau cymryd rhan, edrychwch ar cynllun gweithredu, cyswltwch a bod rhan o gweithredu rili positif a dyfodol yma yn y ardal hon.